Ine ndimalimbikira pa chimene ndipo ndimachinyadira kuti awawa sindingangokhala atisikopita kapena madali. Hello, hello, Amalawi anzanga. Amene ndinakambira kunena kuti ndikhala ndikumaponya pa page pa anthu amene akupanga mabizinesi ang'onoang'ono mu dziko lino la South Africa. Mwina nkutheka inuyo ntchito ikukusowani, koma muli ndi luso lokuti mukhoza inuyo kusimira panokha. Lero mukundiona pomwe ndilipa, ndili ndi mzimayi ameneyu amene mu South Africa muno ndithu iyeyu amapanga zake. Tiye timve zambiri kwa iyeyu, timve dzina lake, malo amene akupezekera, kuti nankhaso amapanga chani. Adona, tikuziweni, ndinu ndani? Ine ndine Christina Chale. Umachokera kuti ku Malawi? Ndimachokera ku Mulanje. Okay, chabwino. Yes. Pano pandakupeza pano umapanga chani? Ndimapanga za salon panopa. Zanga, osatinso ntchito. Zanga. Okay, nde iwe chinakupangitsa kuti uzipanga za salon ndi chani? Kupeza kumanga, ena kumanga amana kuti kumanga mulibemo ndalama, customer amabwera lero, mawa sabwera. Ambiri kunoko akugwira ntchito za mmanyumba, ena mmashopu. Iwe chinakupasa chidwi ndi chani chokuti iweyo mpaka na ukhale ndi salon, uzigwira kunoko ntchito ya salon? Okay, ndinene chonchi, poyamba ndinkaziderera kuti ndiyambe kugwira ndekha ntchito. Chibwerere ndakhala ndikugwira ntchito mwa mabwana osiyanasiyana za salon zomwezi, kumaziderera pandekha kuti singakwanise kugwira ntchito. Then ndinalimba mtima pandekha kuti koma ineyo bwanji nditakhala kuti ndakapeza malo anga andekha, ndiyambe ntchito fa izizi ndendamba kalekale, koma phindu lake sindikuliona. Ntchito yake ningwagwirira anthu ntchito, kandalama kake kochepa, sindikupezamo chani, phindu. Ndi pamene ndinalimba mtima kubwera kuzapeza malo amene ndili ano, kumapanga za salon zanga, osatinso kumugwiriranso munthu ntchitoyo. Okay, ngati ku South Africa kunoko eti tikanena za malo ndi odula, kuti mwina iweyo ulente salon yonse uzipangamo iweyo, salon yona ilenta yonse ndi yako kapena zimakhala motani? Okay, tiyekeze mtawuni muno eti timapanga ngati timapanga rent mpando ndi glass, timalipira pamenepopo. Komano nthawi zambiri ndiyekeze kuti ndiziderere pandekha, rent singakwanise kulipira fa umadula mpando. Komano ndinalimba mtima zonena kuti ineyo of course ndibe makasitomala, komano ndimene ndimagwirira ntchito yanga makasitomala ndithakuzatani, kukapeza. Ndinapeza zonena kuti ndinazayamba ntchito ija, ndinazalipira rent. Tsiku limene ndinalipira rent, tsiku lomwelo ndalama yanga rent inabwerera, chifukwa cha mmenenso ndimamangira anthu ambiri amabwera chifukwa cha ntchito yanga imene ndimagwira. Amalawi, nkhani ndi imeneyo. Akunena kuti saloniyo sikuti yonse akuirenta ndi iyeyo iyayi, koma kumakhala mwayi onena kuti pamene ili salon mwina muli mipando 10, iweyo utha kumangolenta mpando umodzi umene customer ako akabwera umamukhazikapo ndi kummanga. Umu ndi mmene lusikana uyuyu akupangira survive. Ndiye iweyo umene ntchito imene kugwirayi ku Malawi umatha kuthandizako chithandizo, nanga rent, nanga chakudya, zonse zimakuthekera bwinobwino? Ndipo ku Malawi sikutinso ana amadandaula ayi, kapena makolo amadandaula ayi, ayi, chilichonse chimatheka ndithu. Komanso landlord wanga amadziwa zona kuti mwana uyuyu sanandiuzepo kuti lero sindikupereka rent chifuna kuti sindinamange ayi. Komanso ndikuwuzeni chinthu chimodzi, pali anthu ena amene mmaziderera zonena kuti simungagwire ntchito mumadziwa. Ndipo ndakhala ndikumva anthu ambiri kuti amatha kumanga komano kukanika kuti akapange rent mpando, kumaziderera. Osaziderera, limbani mtima. Tsiku limene mwapita ngati simunagwire ntchito, mmawaso pitani, muzapezana kuti mukupeza kochepa kamene muli nako. Panopa ineyo sikuti sindingane kuti sindimavutika, koma kochepa kokha ndimakatani, kolipira rent, komanso komwe ndimathandizira ana kumudzi kapena makolo. Sandione chonchi, ndiliso nditi ana tiwiri timene sitikudalira ineyo. Makolo achibale amakhala kuimba daily phone kumene kumafunanso ineyo kuti ndapase chithandizo. Chithandizo chake chimachokera mu salon. Umotu ndi mmene Christina akunenera ndithu kuti osamaziderera. Mulipo ena muli ndi maluso ngati amenewa, koma mwina mukulephera kunena kuti inuyo mukupanga mantha kuti iyi, koma ineyo ndikakapeza mpando ndiyambira pati? Christina tu uyu akulimbikitsa nonse amene mwina mukungokhala kusowa zochita ndithu. Komanso mmene tikumuonera Christina, akuoneka kuti wasamba bwinobwino, waziphoda. Christina, ena tikuzintchito kwawo ngati akakhala abwana amangoti bola ndipite. Iweyo ndi chifukwa chani Christina kuchita kuoneka bwino chonchi, eh? Ndikuoneka bwino, mabebe mamatu panopa ndakusamba, usamangozidererayo. Eti. Ntchito imeneyi osayidelera, ntchito ya saluni ndi ndalama, osamangoti ndimamanga ino. Kumalawi kuja timamanga zosalongosoka. Ndinalimba mtima ineyo kumazamanga kunoko, kumazowa South Africa akumasulise kumangaso pakati naziwa ndithu kumanga makeup. So musandiderere, musandione kuchepa kang'onong'ono kuti kakakasika katipange makeup palopa. Ineyo kukobwera simuzakhumudwa ayi, muonaso mavidiyo yanga, muonaso chani, muonaso zithunzi zanga. Eyetu, nkhani ndimeneyo. Mtsikana amene ali pakona yapa mu Johannesburg akuzani mapu, tauze anthu kuti iweyo kwenikweni angakupeze bwanji. Ah, mukandifunatu ineyo ndili pa Chipindipole, chapafupi ndi Mozambique Discount, chifukwa Mozambique Discount anthu ambiri amayidziwa, kapena tinene kuti shopping center amene amabwera cha ku Joburg Mall. Pa Discount, shop ya Discount, mukasesereka nayo pere pathera msewu umenewo, pakona pakepa pali saluni. Saluni imene imachedwa kuti ya? Pamene popo panatchuka kuti pa Malume basi, chifukwa abambo amene ndi aku Zimbabwe, abambo abwino, amapotaso dread. Mwaimva nkhaniyo, moti inenso zabwera Moti zandipote. inuyonso muzabwere, simuzakhumudwa ayi. Nkhani yake ikutero, Amalawi, ya nkhani yake ndiyolimbikitsana basi kuti sikadza kokha kamaopa kulawula. Tatiye tipange zinthu zosiyanasiyana than kumangotani, kumangokhala. Taperekani phone number yanu, okufunani kuti akupezeni athe kuyimbirani. Ondifuna ineyo, namba langa ndi 060 487 1154. Mwina ndayankhula mwachangu changu, ndibwerezese: 060 487 1154, Christina, mundipeza. Talenti tibwere tizampange Christina. Christina ndi top fan wangaso pa Facebook. Ndiye tatiyeni, monga ndinanenera kuti ndikhala ndikupanga promote anthu amene akupanga mabizinesi osiyanasiyana, kuti anthunso muzitha kuziwa kuti kodi pakutinso pali Malawi nzathu. Nkutheka muli mu Johannesburg momuno, koma mwina komanga simmaziwanso kuti muli Amalawi. Tabwerani muzampatse Malawi nzathu ameneyo ndithu, Christina. Inetu Christina, ndikufunire zabwino zonse. Pitiriza ndithu, sikadzakokha kuzisamalira amene ukuonekeramo ukamabwera ku bizinesi kwako. Mulungu kuti azikudalitsa, komanso uzika Mulungu patsogolo, sichoncho eti? Yes, ndakunyadirani. Mtima umene musausiye. Mutandiona mwakoti ayi, iwewe kamwana kakwathu tabwerako. Simunandinyoze, ndathokoza. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. View yake ndi imeneyi, malo ake ndithu ndi amenewo amene mukumaonera. Mukafika amenepo mwafika ndithu. Malo ake ndi amenewa. Amaotcha nyama ndithu, osasowa. Malo ake ndi amenewa. Tabwerani tizampange support Christina ndithu. Zikomo kwambiri.